Sanika Saê Moro. Beno nêbeno, waxto ra waxtê pêxambero beno. Loqmanê Hekîm vanê. Loqmanê Hekîm hekîmo de girs bî. Wastêne ke derman rê weşîye bivêno. Loqmanê Hekîm rozê gina rae, kut raa ko. Şi ke merden rê derman bivêno. Na mesela sero kî xo ra jü kitabê de xo eştîbî. Senê vas ra çend rê derman vecîno kitabê xo de nusnayî bi. Onca rozê kitabê xo girot kerd binê çengê xo, gina raa ko, gina raa ko şi ke o vaso ke merden rê derman o, î vaşî ci ra kero, arêdo biyaro. Şi fekê çemê girşî de vecîya. Ama çem lezgê usarî de bî. Awike zaf bî. Uza de tenê nîst ro. Kitabê xo kerd ya, remil de sêr kerd. Ela çiton bover vişîyo. Tam a waxt de Heqî rê ayan bî ke senik mendo ke Loqmanê Hekîm sero merden rê çare bivêno. Heqî vengê Cebraîlî da, ci rê vat: "Hêrbî mevinde, so. Merden rê çare dîyayîne kara ayî nîya." Kitab dest ra bîyî, î pelgê ke merden rê derman dîyo, kitabê xo de nusnî, kitab ra ci ra ke, berze awike. Berze awike ke, va ona dawa ra bitexelîyo. Cebraîl kut tonê mordemê kokimî, ama lewê Loqmanê Hekîm de vecîya. Vat: "Ma bi xêr dî." Loqmanî vat: "Xêr mîyan dî bo. Ey Loqmanê Hekîm, nanî sonayî kotî?" Loqmanê Hekîm vat ke: "Mi merden rê çare dîyo, sonu ko ra vaso ke merden rê derman o, î vaşî ci ra konu ani. Derman virazonu." Cebraîl vat ke: "Ma ti nêzanay ke na dîna fanî ya?" Loqmanî va: "Ma çay mezanî? Ama wazon ke ebe nî dermanî ya weşîya însanî derg kerî." "Ma ti ki zanayî, nika ke to weşîya însanî hata qemet derg kerê, no însan rizqê kamî weno?" Loqmanê Hekîm vat ke: "Her qul rizqê xo weno." Cebraîl tenê findet. Onca vat: "Dema hênî yo. Hona ke rew yo, ti bê na dawa ra bitexelî. No karo ke ti wazenay bikerê, qe karo de rind nîyo." Na qeşîya Cebraîl sero Loqmanê Hekîm qe nêfikirîya, qe gos nêkut pira. Loqmanê Hekîm vat: "Nê, ez gereko ke no dermano ke mi doz kerdo, serî ci gêrî, biyerî biyarî." Cebraîl sêr kerd ke Loqmanê Hekîm vatena xo ra nêvêreno ra. Nêtexelîno. Qeşîya de bîne ci ra pers kerde. Vat: "Îlmê hekmetê ke ti zanay, nîno ra ber îlm hekmet zanay ya kî nêzanay?" Loqmanê Hekîm vat: "Heya, îlmonê bîno kî zon ez. Remil estene zon. Remilo ke hata na roze mi eşto qe xelet nêvecîyo." "Ê madem ke hênî yo, ela sêr ke remil de Cebraîl koyt ero na ninge." Loqmanê Hekîm şi fekê awike, dest da awike ro, awike fîte ha. Remil de sêr kerd. Di rey, hîrê rey awike fîte ha, remil de dî ke owo ke lewu de Cebraîl o. Gêraya Cebraîlî vat: "Remil de aseno ke Cebraîl tîyayî." Seke hênî vat, Cebraîlî perrê xo dayî piro, perronê Cebraîlî ver kitabê Loqmanê Hekîmî axme bî. Pelgê ke Loqmanê Hekîm merden rê çare nusno, pişkayê perrayê ginayê awike ro, awike girotî berdî. Cebraîlî kî a waxt werte ra bî vîndî şî. Nî pelgê ke ginayê awike ro, awike berd cêr hegayê coyî de vêtî. Rîvayeta gore, şîfa coy nî pelgonê kitabonê Loqmanê Hekîm ra êna. O no kam ke nonê coy weno, awika coy simino, ci ra şîfa vêneno. Beno wes. Na bîyayîn ra tepîya Loqmanê Hekîm zana ke Heq na xeber rê qe rajî nîyo. Kitabê xo yo nemcet kerd binê çengê xo, gêraya terkit ama kê. Werte ra ke xeylê waxt vêrd ra, rozê Loqmanê Hekîm bî nêwes gina cili ro. Kut royî ver. Cênîya xo kî a waxt dicanî bî. Bercînê Loqmanê Hekîm de nîst ro, cênîya xo berbê. Loqmanê Hekîm kitabê xo binê banîşla xo ra vet, cina xo rê vat: "Ela gos mi ser ni, to rê xeberê vacî. Nî kitabê mi bîyî cayê rindi wedari. Beno ke lazekê to ra bibo, mi ra tepîya raa îlm ra sêro. Namê lazekî Camisan pirani. Rind pîl ki, birusni meytebi, sêro biwano. Axirê rozê beno no kitabî rê lazim beno. O hata ke xo fekê waştena xo ya nêwazeno, nî kitabî memuskine ci. Qe qalê kitabî ci rê meke. De êndî heqa xo helal ke mi rê." Loqmanê Hekîm ke nanî vat, xatirê xo waşt, dîna xo vurnê. Şî rêşt heqîya xo. Merdena Loqmanê Hekîm ra tepîya waxtê xo ke ama, cênîya Loqmanê Hekîmî kuti ra, ci ra lazekê bî. Namê lazekî Camisan na pira. Camisan bî pîl, bî 7 serrî. Maa xo Camirsan rusna meytebi. Ses serrî şî meytebi ama meyteb ra taba nêmusa. Peynî di malumunê xo xeber rusnê maye rê, maye ame Camirsan meyteb ra gurot berd kê. Teseliya xo Camirsan ra kuti. Maa Camisanî şî Camisanî rê herê herênê. Sero birr ra kolîyo bîyaro, bero şiki di biroso, tedarikê keyî bîyaro. Camisan domanunê dew di pîya şîyêne birr, kolî dêne arê, bar kerdêne hera xo, berdêne şuki di rotêne. Onca rozê havalonê xo di pîya şî birr, kolîyo bîyaro. Tezelo şîyawo. Tezelo seki a roze kî silîyî varê. Silîyî hênî varê, hênî varê ki, bulusko hênî eşt ki, hên reqayî ki, Camisan bi havalanê xo ya xo zar zor eştî verê eskeftê kemêrî. Tenê ki finditî, waştî ki îca di adir wekerê. Dormi ra kolî, hêzikî top kerdî, adir kerdî wê. A ningi çimê Camisan gina jû qîli. Camisan şî bî qîl ro, qîli fîti ha. Fîti ha ki bîyaro berzo adir, bivêsno. Seki Camisanî qîli fîti ha, binê qîli di jû salike berêqîyî. Domanî vaştî dormê salike kinitî tayî ya. Salike zaf rindeke bî. Salike dardê wê ki binê salike di kupa di girse vecî. Kupi hata verê fekê hemgên ra hengite bî. Domanu guman nêkerd hemgên o ya kî nê. Mavênê xo dizdên ke qeşî kerdî vatî, Camisanî qan ki mi va tam kero, hemgên o ya kî nê. Nêbo ke axu bo. Gêray ya Camisan rê vatî, Camisan ti tamê hemgên zanay senên o. Ma qe hemgên nêwerdo. Hela bê tam ki no hemgên o ya kî çîyo di bîn o, nêbo ke axu bo. Camisanî bezika xo fît pira, kerd fekê xo tam kerd. Vat lawo no hemgên o. Domanu vat bêrê şimê kê ra qap qazaxu bîyami, pir kimi bem şuki di birosimi. Domanî vaştî şî kê ra qapê girşî girotî ardî, kerdî pir berdî şuki di rotî. Rocê hênî, di rocî hênî, hîrê rocî hênî, axirê hemgên wertê kupi di pira pira bî senik. Domanu Camisan rê vat, bê ma resen girêdim menê to ra, to reverdim wertê kupi. Ti cêr di pir ki, ma kî cor di boncimi. Key ki kupi di hemgên qedîya, onca resen girêdayim menê to ra to oncenîm cor. Wexto ki hemgên kupi di qedîya, domanu mavênê xo di xebera xo kerdî jû, vatî, law ma nika nî boncimi cor, no vano ki letê hemgênê min o. Bêrê ma resen reverdimi cêr, nî zerrê kupi di biverdimi. Serê kupi qapan kimi. Hengêmi kî bem şuki di mavênê xo di bar kimi birosimi. Domanu resen verday ra cêr, salik nay serê kupi, kupi qapan kerdî. Camisan wertê kupi de verday. Hera Camisanî kolî bar kerdî, ebe heronê xo ya gurotî şî dewi. Şî lewê maa Camisan di xo dayî herd ro berbayî. Vatî Camisan ma ra kutî dûrî şî, cinawiro gurot pê berd. Hento ki zirçayîsê xo gosê ma ro ama. Maa xo ya feqîrî nîst ro berbê, hênî berbê, hênî berbê ki, hênî kuto xo ver ki, hurdmêno çimanê xo ra bîyî kor. Camisan ki zerrê kupi di mand, sêr kerd ki lewê havalanê xo di xebera xo nêvêrena ra. Serê xo gurot mavênê qoronê xo berba. Hênî berba, hênî berba ki xo ra vêrd. Xeylê waxt hên ra şî. Waxto ke hêşîya xo, a waxt vengê gos ro şî. Dormê xo sêr kerd. Qayt bî ki tenê her rişî. Duwer ra jû tirbeştike lone kerde ya amê. Seke tirbeştike dî, qula ke tirbeştike piro ama, tenê roştî a qula ra dî. Tirbeştike hatê yî ser ama. Tersonê xo ver, pay na tirbeştike, tirbeştike kîst îza de. A qula ke tirbeştike piro ama, îza ro sêr kerd, destê xo ya tenê kerde hîra. Xo ver da a qula ro şî. Xeylê waxt şî. Şî dîna roştî de vêca ki, şî welatê Sayê Moro de vêca. Sêr kerd ki her ca bağ o, baxço, bostan o. Wertê bağ û bostan de ki textê esto. No text sirf zel ra viracîyo. Dormê textî de kî awki bel bena. Hewsi pir kena, tal bena. Îca de lew hewsi de tenê nîst ro arîşa, dest rûyê xo şutî. Text ro sêr kerd. Xo xo rê vat, acaba no senê ca o, no cayê kamî yo? No cayê kamî yo nanî wertê baxa bostanî der o? No texto zernîn ê kamî yo aceb? Dima kî şî textê zernîn ser o nîst ro. Wexto ke textî ser o nîst ro, hênî qefilîyayî bi ke tey hên ra şî. Çiqa wext ke hên de mand hên ra şî, xeylê wext ra tepîya şura vayê ame ci. Şura vayê ame ci hêşîya xo. Hêşîya xo ke çi bivêno? Oxira ke amo mekanê Sayê Moro de vecîyo. Sayê Morî kî amo ke textê xo de ronîso. Ama çi bivêno? Saê Moro sêr keno ki qulo di ning amo haw textî ser o nîsto ro. Hên matê ci beno findeno. Xo xo rê vano, no qulo di ning kotî ra amo îta, se amo îta, çi fetelîno nî cawo de? Saê Morono ki vanê kî, sere ra însan o, lese ra kî mor o. Camisan ke hêşîya xo, Saê Moro dî, dorme de kî moro lîf esto pêser hênî pînê. Camisan tersa. Camisan xo xo rê vat, ya Heq, no çi tecel o? No senî tecelê min o şa o? To ez ardo eşto wertê nî moro milawono. Saê Moro ebe usula selam da Camisanî. Hey benî adam, ti xêr amay. Metersi, ma to rê taba nêkenîme. Ti êndî meymanê ma sayê benay. O texto ke ti ser o roniştîyê, o kî textê min o. Mi rê Hêq ra îcar bîyo. Ez be xo kî pasayê nî moro milawnon o, namê mi kî Saê Moron o. Heqî no textê mi sima benî ademî ver ra 700 serrî fîsto ra dûrî, ardo naca. Sêr ke ke onca kî ez sima dest ra nêxeleşîyo. Metersi, sima cinsê benî adem ra kî zarar mêro ma rê, ma rê qe zarar nêno sima rê. Saê Moro emirê dê moro, Camisan rê sifro henên fîtî ra ke Camisan caro omrê xo de caro sifro nanên qe nêdîbi. Wexto ke Camisanî xo rind mird kerd, Saê Moro ci ra pers kerd. Ey benî adam, ti çay amay nî cawo, kam ay, çik ay, çi kes ay, çi gêrenay nî cawo de? Camisan çik amo ser, Saê Moro rê jû bo jû qeşî kerd. Seke qeşîkerdena xo qedî, Saê Moro ci rê vat, Hey wax hey! Cayê ma qulê di ningî rê bî eskera. A kupa ke ti vanay kî, a kupi kî ambarê hemgênê ma bî. Êndî naye ra tepîya ma rê îta de kî rêtênî çin a. Camisanî vat, Meterse Saê mi, î havalê mi nêtawrenê ke serê cayê de hurîndîya kupi vazê ya kî qalê kupi kerê. Çike merdena mi ke vecî werti, pasayê welatê ma îno erceno dari. Aye ra ke î nêtawrenê ke serê cayê de qalê kupi kerê ya kî na xeber ser o qeşî bikerê. Na vatena Camisan ra tepîya Saê Moro tenê bî rehet. Ama onca kî vat, Benî adam qulo de dekbaz o, eke bizano ke welatê ma îta der o, ebe dek û dekbarona êno cayê ma ma dest ra gêno. Çend rey ke ez kuto benî ademî dest, zar û zor xo mi îno dest ra xelesna ra. Camisan ke tayê waxt lê Saê Moro de mand, gêra yî ver ro, ci ra minete kerde. Vat, Se beno mi veze dîna roştî Saê mi. Saê Moro vat, Ti na qeşî ra omêdê xo bibirne, dîna roştî ti nêvênenay, a qeşî xo vîr ra ke. Wextê ravêr Belxîya ama îta. Belxîyao ke vanê, lacê Usênê Zeynî bî. Usênê Zeynî kî pasayê de Horasanî bî. Usênê Zeynî dîna ser o zaf alimo berz bî, zaf zanox bî. Rozê pasayê Horasanî Usênê Zeynî kitavo pîl kerd ya wand, tey dî ke peyxamberê axir zamanî aseno. Vat ke amayena peyxamberê axir zamanî rê hona zaf waxt esto, xeylê waxt esto. Bêrê sima nî kitabî berê cayê rindî de wedarê. Kitabo pîl berdî zerrê sandiqa seminin de, zerrê jû oda de dardî wê. Kiberê oda kî zirzi kerdî, kilito de girs nayî pira. Pasayê Horasanî Husênê Zeynî xo ra jû lacê xo eştîbî. Namê xo kî Belxîya bî. Belxîyayî kî wandî bi. Zaf zanox bî. Merdena pîyê xo Husênê Zeynî ra tepîya pasayîna Xorasanî girotîbî xo dest. Bî pasayê Xorasanî. Belxîya rocê ke xezna pîyê xo fetelîya, ama a oda ke kitabo pîl tey dardê wê, kilit nê pira, ama verê a oda de findet. Vat, biyarê na oda ya kerê. Mereq kerd, çay kiberê na oda ziriz kerdê. Vat, akerê kiberê na oda. Kiberê oda kerdî ya, Belxîya şî zerrê oda. Sey kerd ke sandiqa de seminêne ha îza de. Belxîyayî na sandiq dê ya kerdene, kitabo pîl tey dî. Belxîyayî no kitabo pîl girot xo dest, pesew û perroz mavên nêda ci wand. Axirê peynî de cayê de rastê qeşîya peyxamberê axir zamanî ama. Na xebere ser Belxîyayî tazê textê xo ca verda, kut rawo. Kut dima ke peyxamberê axir zamanî bivêno. Çiqa ke fetelîya, çiqa ke çerexîya cayê de nêdî. Peynî de ama îta mekanê mi de vecîya. Mi ra minete kerde. Xeylê waxt ke îta lê mi de mand, mi ra minete kerde. Mi kî o serba xatirê pêxemberê axir zamanî azad kerd. Ama Belxîya be xo kî mi rê wad kerd ki şertonê mi qebul kero. Şertê mino jû, cayê ma keşî rê mevaco. Şertê mino didêne kî xora ki pêxemberê axir zamanî dî, ma ver ra kî rûyê xo pesê yî ra kero. Ci rê vaco ki seweta xo ma ser ra marum mekero. Sêr ki ki Belxîya şî dîna roştî nêdî, ti çiton serê dîna roştî bivênê ki? Na xebere ser teselîya Camisanî rind kute. Îca de lê Saê Moro de mand. Xêlê ki mand, axirîya Belxîya ci rê bî qisawete. Saê Moro ra pers kerd. Ya Saê mi, ema o Belxîya peynî de koyt ra şî, se bî yî rê? Saê Moro vat ke, Belxîya îta de lewê mi de xeylê waxt mand. Mi ra minete kerde. Vat ke Saê mi, mi veze dîna roştî. Ez xo rê sêrî dîna roştî. Mi vat ke, Belxîya ti caro dîna roştî nêvênenay, ama zaf ke wacenay, bê so falan ca de mergîye esta. A merge de kî hênîyo de pîl esto. Roca hênîyî so îza de xo wedare. Roca hênîyî di tenî qoçî ênê serê hênî de danê pêro. Qoço jû sîs o, qoço jû qer o. Î qoço ke da pêro, ya Xizir vaze xo berze qoçê sipî ser. O qoço sipî a waxt to vezeno dîna roştî. Ama hênî bike ke waxto ke to xo eşt qoçê sipî ser, xo pêt pey megino war ro. Xo pêt pey ke qoço qer xo mekero ver ra, to qoçê sipî ser ra megêro. Xora ke qoço qer xo keno ver ra to qoçê sipî ser ra gêno, to hawt qatî erceno binê hêrdî, erceno hawt qatî dîna tarî. A waxt daha raresê to nêmaneno. Roza hênî Belxîya ust ra şî, şî a merge de xo dard wê. Belxîya sêr kerd ke di tenî qoçî amayî serê hênîyê pîlî de danê pêro. Belxîyayî xafil de çing da ya Xizir vat, xo eşt qoçê sipî ser. Ama qoçê qerî xo kerd ver ra, Belxîya gurot hawt qatî binê hêrdî ro berd. Hawt qat binê hêrdî ro berd dîna tarîye de vet. Caverde pêxamberê axir zaman dîyayîne, Belxîyay dîna roştî nêdîyî. Ema ti çiton bivecîyî ke dîna roştî? Xo rê bê na mesele ra bitexelî Camisan. Camisanî qe vengê xo nêvet. Na mesele ser o teselîya Camisanî kuto, omedê xo birîya. Waxtê ke onca lewê Saê Moro de mand, îza de bağ û baxçe de fetelîya çerexîya, xecelîya, Saê Moro ra onca pers kerd. Ema qoçê qerî ke Belxîya hawt qat binê hêrdî ro berd, dîna tarîye de vet, îza ra tepîya se bî? Saê Moro vat ke, Belxîya şî jû dîna de vecîya ke a dîna kî zê dîna ma. Şî lewê jû axayê de bî xizmetkar. Şanîyênî kerde. Axayê xo rê vat ke, Axayê mi, ez amo gino na dîna tarî ro, to ra mineta mi esta ke mi veze dîna roştî. Axayî ci rê va, Kes nêşkîno to vezo dîna roştî. Ama zaf ke wazenay so falan ca de jû teyre esta. Namê na teyre Zumrudê Anqa. Îza de jû dara de girse esta. Zumrudê Anqa her serre a dara girse ser o alind viracena. Lewru vacena. Lewru vecena. Moro de girs esto, muso lewronê Zumrudê Anqa, êno her serre lewronê a teyre weno. Ti ke sêrê î alind bipîyî, waxto ke mor ama lewronê teyre boro, î morî bikîsê, a waxt bêkîna a teyre to vezo dîna roştî. Zobîna kî teslîya xo na xeber ra bifîyî. Na xebere ser omedê Belxîyayî tenê bî kewî. Hata sodir xel kerd. Bî sodir, Belxîya ust ra tîrê tîrvanê xo gurotî, şî, şî lewê a dara girse de mor pît. Çand roj ke vêrd ra, çand roj ke mand, êndî Heq zano. Rozê sêr kerd ke moro de girs hawo oncîno dare. Oncîno dare ke sêro leyronê Zumrudê Anqa boro. A waxt qîstayîs gina leyronê Zumrudê Anqa ro. Hênî qîstayî, hênî qîstayî ke, hênî qîstayî, hênî qîstayî ke, vengê qîstayîsê leyro şî pê hawt kowo de kut gosonê maye. Maye sêr kerd ke qîstayîsê leyronê xo êno. A hêrs ra Zumrudê Anqa kemera de girse gurote mavênê peronê xo, vat no kam o her serre êno leyronê mi weno, sêrî piro dî dewna kerî. Perrê ra, perrê ra amê ke leyronê xo bixelesno. A hona ke nêrêşta, Belxîyayî tîrê tîrvanê xo ont, Tîri pê vilê morî di sanê ci. Seke tîri şî gine pê vilê morî, mor dar ra xir bî, binê dare de recîya pêser. A waxt Zumrûdî Anqa amê rêştê. Belxîya dotê dare de dî. Hênî zana ke o kuto leyrono aye dima. Her serre êno leyrono aye kîseno weno. Ebe hêrsa waxt mandi ki xirxe qafika Belxîyay de piro do. A ningi leyrî qîstayî, vatî: "Dayê, dayê, medî ro! Î ma reynayîm ra morî desti." Zumrûdê Anqa xirxe bota eşti. Amê lê Belxîyay. Ci rê vat ki: "Ti kam ay, çik ay, koytî ra amay, to leyrê mi reynay ra, miradê mi ardo hurîndî? Mi rê vazi miradê to çik o, ez kî miradê to biyarî hurîndî." Belxîyayî vat: "Miradê mi o ki şikînay mi vezî dîna roştî, zobîna kî miradê mino bîn çin o." Zumrûdê Anqa vat: "To ez cayê tenike de guroto pê. Se bikerî, ezo ki miradê to biyarî hurîndî. De urzi so serba raye goşt, awike bivên ki ez to vecî dîna roştî. Mi ki raye ra to rê vat vêsan o, goşt berz gulîya mi. Mi ki vat têsan o, awki gulîya mi ki ki, xora ki mi besi kerd, to vezoni dîna roştî. Nê, nê, xora ki mi besi nêkerd, tecelê xo yê şay ra bi miradî." Belxîya ust ra şî, serba raye goşt, awki dê arê ardi. Bar kerd mavênê perronê Zumrûdê Anqa ser, be xo ki nîst ci, Zumrûdê Anqa ginê raye perrê ra, vecî raye. Zaf şî, senik şî, endî Heq zano, Zumrûdê Anqa raye ra vat vêsan o. Belxîyayî goşt eşt gulîyî ver. Xeylê tepîya şî, vat têsan o. Belxîyayî awike eşti gulîyî. Peynî de Zumrûdê Anqa Belxîya vet dîna roştî. Na qeşîkerdena Sayê Morî ra tepîya Camisan ama xo. Omidê xo tenê bî kewî. Tenê findet, ci ra pers kerd: "Ya Sayê mi, ma Belxîya ki vêca dînaya roştî, îza ra tepîya se bî, şî îza de se kerd?" Sayê Morî vat: "Sero se bikero? Şî jû şuki de vêca. Îza de xeylê waxt fetelîya, çerexîya, rastê jû xocî ama. Xoci zaf wandox bî. Kitab de sêr kerdêne, îlm zanêne, îlm û îrfan zanêne. Belxîya nî xocî de kut mobet, rozona mobet kerdî. Xoci eşîyo pê ke Belxîya lewê mi ra amo, Sayê Moro dîyo, keno ke Belxîyayî bixapino. Onca xoci eşîyo pê ke Heqî ebe destê Cebraîlî nîsano morkerde do Sultan Silêmanî. Sultan Silêman qudretê nîsanê nî morîya hukmê dîna û alemî, teyr û turî, îns û cins şî kerdêne. Xoci kerdo qafika xo ki, kam ki nî nîsanê morênê Sultan Silêmanî fîno xo dest, hukmê dîna û alemî, teyr û turî keno. Onca xoci eşîyo pê ki Sultan Silêman dîna xo vurna. Teyrê turî kî meytê Sultan Silêman berde wertê hawt deryawu de, zerrê jû mixara de, wertê tabuta zerneyîn de darde wê. Onca heşîyo pê ke Sultan Silêmanî kî dîna xo vurna. Teyrê turî meytê Sultan Silêmanî berdo wertê hawt deryawu de, zerrê jû mixara de kerdo zerrê tabuta zerneyîne, dardo wê. Oncîna eşîyo pê ke cayê de jû dare esta, mordem ke velgê a dare bigêro binê ningonê xo ra kero, serê awka deryaw ra xiz beno sono, nêgino awk ro. Ama a dare dîyayîn rê kî Saê Moro dîyayîn lazim a. Çike Saê Moro, yanê mi ke tey berê kotî, uza de çiqa ke dar û ber esto, velg û vas esto, êno ra zon. Çi dêrdî rê çend rey derman o, ebe fekê xo ya vano. O xoce onca eşîyo pê ke Belxîya amo, cayê mi kî zano. Aye ra kî nî xebero Belxîyayî rê qeşî keno ke Belxîyayî qan kero, bero hurindîya mi bimuso. Çike zaneno ke Saê Moro kotî ra ke sêro, uza de çiqa dar û ber esto, velg û vas esto, têde êno ra zon. Çikî rê çend rey derman o, ebe fekê xo ya vano. Kam ke Saê Moro bivêno, sêro pelgê a dare doz kero biyaro, binê ningonê xo ra kero, o bese keno ke awka deryaw ser o xiz bo sêro. Wertê deryaw de kî zerrê jû mixara de meytê Sultan Silêmanî bivêno, moro nîsanino ke beçika Sultan Silêman ra, î bîyero. Îza ra tepîya kî hukmê dîna û alemî kero, î bîgêro, beçika xo ra kero, hukmê dîna alemî kero, hukmê teyr û turî kero. Onca xocî Belxîyayî rê vato ke, ez eşîyo pê ke ti cayê Sayê Moro zanenay, kutay peyxamberê axir zamanî dima. Bê ma şimi lewê Sayê Moro, ci ra cayê dare bimusimi. Pelganê a dare bîyimi, binê ningonê xo ra kimi, awka deryawo ser o xiz bimi şimi, mixara de morê Sultan Silêmanî bivênim, bîyimi. Mi ke o mor girot, a taw besi kon ke hukmê teyr û turî bikerî. Mi ke hukmê teyr û turî kerd, besi kon ke cayê peyxamberê axir zamanî kî bimuşî. Ebe na qeyda ti kî sonay cemalê peyxamberê axir zamanî vênenay. Seke xoci nayn vano, Belxîya qan beno. Qan beno, kuno xocî dima. Ginê rae ênê mekanê mi de vecînê. Belxîya rae ra xocî dano sondî ro. Dano sondî ro ke Sayê Moro rê, yanê mi rê dawa xirabe mekero. Xoci wad keno ke Belxîyayî rê, pîya kunê rae, ginê rae ênê mekanê mi de vecînê. Seymur xoci zaf seytan o. Kupê sit, kupê kî awka hengura sûre keno pir, ano baxçê mi de nano ro. Be xo kî î be Belxîya sonê pê darê de xo darenê wê. Çimê mi seke gina kupo, mereq gina zerrê mi ro. Şîyo mi serê kupi kerd ya, jûyî de sit esto, a kupa bîne de çîyo de sûr esto. Ezo aqilsiz, nefesê mi mezal nêda mi ke xo rê wayîr vecî. Şîyo mi a awka şûre kerde xo ser de, kerde xo ser de ke tirsorîya. Seke hîrê mi şî ez gino war ro, seke hîrê mi şî ez gino zerrê kupi ro. A ninge xozi rast ama qapaxê kupi mi ser o kapan kerd. Mi çimê xo kerdî ya ke ezo zerrê kupi de hepis o. Mi zerrê kupi ra veng da, va ke lo sima kam î? Mi benê kotî? Xocî va ke ti qe meterse sayê mi, ma çîyê fetelînîm, eke doz kerd, to onca peyser anîm welatê to de to caverdanîm. Mi reyna pers kerd, va çik o, sima çi wazenê, çik gêrenê? Xocî vat ke serê na dîna de darê esta. Ez gêron a dari. Wazon ke velgê a dari bivênî, binê ningonê xo ra kerî, hawt deryaw ser o ravêrî sêrî morê Sultan Silêmanî xo dest fî. Aye ra to tey benîme. Ma ke a dari dî, to anîm oncî welatê to de to verdanîm ra. Mi zana ke peynîya na lawatişî çin a. Xo rê vengê xo mi nêvet. Îno ez tey berdo fetelno. Kotî ra ke vêrdîme ra, îza de velg û vaşî qeşî kerd, amayî ra zon. Kamcî dari, kamcî vas, senê derdî rê derman o, jû bi jû amayî ra zon qeşî kerdî. Vatî ke, vasa jûyî vat ke, awka mi ke bisimê, newes nêbenê. Kokim nêbenê, hata qemete wes û war manenê. Hama nîno gos nêkut bi ra. Nîno wastên ke tek teyna a dari bivênê. Aye ra ke vengê velg û vaşê bînî nêeşîyay pê. Ebe na tore ez 40 roz birr û tir fetelnay. Axirê peynî de rastê a dari amayîme. Dare amê ra zon. Vat ke, kam ke velgê mi ra awke vezeno, keno binê ningonê xo ra, o deryaw ser o xiz beno sono, nêgino awke ro. Xocî hevetonê xo ra, sabayîsê xo ra nêzana ke se bikero. Desinde velgê dare ruçikit, kerd çualo, çualî pir kerdî. Badona kî mi rê vat ke, êdî bes o, karê ma to de qedîya. Êndî to verdên ra îta de. Mi kî vat ke, madem ke sima mi verdanê ra, qine nê ke hata welatê mi berê ke tenê kî xêrê sima mi reso. Na xebere ser, îno ez berdo nêjdîyê welatê mi de verdayî ra. Seke qapaxê kupi kerdî ya, mi vilê xo vet teber, ci ra vecîyo. Vecîyo ke çi bivênî? O jû, o ke lê xocî de o jû kî Belxîya wo. A waxt mi zana ke qulê di ningî ra tim bêbextî kêm nêbena, ci rê tîbar nêbeno. Onca kî kerîyo ra ci mi ci rê vat ke, sima bêrê na sewda ra vaz bêrê, na sewda ra bitexelî. Morê Sultan Silêmanî sima rê xêr nîyano. O mor sima rê neşîb nîyo, sima guna yê, xortîna xo telef mekerê. Sêr kerê ke ma koytî ro fetelîyayîme, koytî ro şîme, henteo velg û vaşî, dar û berî amay ra zon, derdorê dermanê xo vatî. Sima qe gos nêna ser? Îno vat ke nê. Neyse, naye ser xocî bi Belxîyaya ez ardo nêjdîyê welatê mi de verday ra, ginay ra şî. Na qeşî ser êndî çiqa ke mi sa vat qe gos nênay mi ser. Na qeşîkerden ra tepîya Camisan Sayê Morî rê vat ke, ya Sayê mi, ma nî na qeşîkerdena derg ra tepîya Camisanî Sayê Morî ra pers ke. Vat, ya Sayê mi, ma nî şî morê Sultan Suleymanî girotî ya kî nêgirotî? Sayê Moro vat ke, nîno velgê dari kerdî binê ningonê xo ra, deryaw ser o xiz bî şî, zaf şî, kemî şî, şî verê mixarê de vecîyay. Sêr kerdî ke dormeyê xo gul o, kulîlik o, her ca ra boa musk û amberî êna. Xocî kitabê xo kerd ya, dua de îsmê azemî wandi, kut zerre. Wexto ke ama nîsanê beçika Sultan Silêman ro veco, ejderîyayê vêca, fekê xo ra kile puf kerdi, ebe xocî ser. Xocî dua wandi, kila adirê ejderîya tey kar nêkerdi. Cenabê Heqî Cebraîl oncî rusna, va ke so virnîyî kuyî. Xoci morê Sultan Silêmanî megêro, mefîyo xo dest. Cebraîl ama zirça pira, a waxt xocî dua îzmê azemî xo vîr ra kerdi. Xo vîr ra ke kerdi, kila ejderîya ginê canê royê xocî ro, xoci wesa bî wel. Belxîyayî peyser vazda. Peyser vazda ama xeleşa. Sêr ke ke Belxîyayî rûyê peyxamberê axir zemanî nêdî. Ti çiton serê dîna roştî bivênê ke, bê na dawa ra ravêre, bitexelî. Camisan tenê ke fikirîya, reyna pers kerd. Vat ma Belxîya se bî? Saê Moro vat ke, Belxîyayî velg kerd binê ningonê xo ra onca, na pira îza ra dûrî şî. Ama mergeyê de vejîya. A merge de hênîyo de girs estbî, serê yê hênî de arêşîya. Bî tarî, muxurbi ke kut, uza de meredîya ra tey hên ra şî. Tenê ke mand, eşîya xo, sêr kerd ke tayê morê milawinî vejîyayî. Tersonê xo ver vejîya gilê dari, vejîya gilê dari de xo dard we. Morê milawinî a merge de top bî, hergo jû jû almoste binê gulîya xo ra vetî, lewê xo de nayî ro, dormê îno bî roştî, a roştî almosto de merge de çêrdî. Seke sipî est, ver ra ver bî lêl, bî sodir, morê milawino almosteyê xo kerdî binê gulîya xo, werte ra bî vîndî şî. Belxîya kî dare ra ama war, dest rûyê xo şutî, terkit şî koye de vejîya. Belxîya serba na xebere 300 serre fetelîya, kinc kol pira nêmond. Hona kî fetelîno, o hawt deryaw ser ra vêrd ra şî. Şî şindorê îklimê Kalsemî de îstîvatorî, şî welatê hurîyo de vecîya. Xeylê ke şî rastê jû baxçeyê ama. Î baxçe de 1001 meyve estibî. Çimê xo gina ra sae, va ke na sae ci ra kerî borî. Seke destê xo kerd ra derg, sae amê ra zon. Vat ke, saa mi ci ra meke! Axirê ti kî cisnê ademzay ra nîyay? Ma Heqo Telay pîlê sima Ademî cenet ra tever nêkerdî? Meyvonê mi ancax hurî kenê ci ra wenê, sima nê. Belxîya sas bî mand. Uza ra ke hênî tenê şî, rastê zu hurîyê ama. Selam da, vat ma bi xêr dî. Hurîyê vat xêr mîyan dî bo, benî Adem. O çiton o ti kutay ci, o çi şifet o? Belxîyayî pers kerd, vat, ti kam ay, îta de çi pînay? Hurî vat ke, Heqo Telay ez tayîn kerdo ke kamcî het rê zêdîyîne, kamcî het rê kemîne lazim a, ez aye ci dî. Belxîyayî vat ke, ti çand serrî der ay? Aye vat ke, 200 serr ra zêde esto ez, 250 serr. Belxîyayî vat, ti qe namê peyxamberê axir zemanî eşay pê? Aye vat, nê, hata nika ez qe namê de nanî nêeşîyo pê. Ama zaf ke wazenay, so falan ca, îza de waa de mi esta. Aye de 400 serr ra zêde şîya. Beno ke a bieşo pê to rê vaco. Belxîya ci ra xatirê xo wast, terkit şî. Zaf şî, senik şî, nêzon çiqa şî sa. Velhasil şî koyê de bercî de vejîya. Sêr kerd ke horî ha îza de. Destê xo yo jû asmên der o, destê xo yo jû kî herd der o. Vat ma bi xêr dî. Aye vat xêr mîyan de bo, xêr amayî. Hal û demê jubîn ke pers kerdî, Belxîyayî vat ti îta de çi pînayî? Serrê sirrê to çik o? Aye vat ez ebe emrê Heqî îta de nugotî gêni. Damara dîna mi dest der a. Pukelek û guvelekû gêni pê ke zerar medo dîna û daru. Goreyê cayî bi cayî vayê têjî vay doni. Bereketê dîna koni zêde, koni kemî. Karê mi kî no. Belxîya na hekmete rê sas bî. Hela vat se kerî cerebûnê Heqî de. Horî destê xo asmên ra na ro, vat ke ya Belxîya! Heqo Tala dîna alem de hona zaf zaf çî rê wayîr o. Benî adem nêzano. Hawt qatî serê binê dîna de çi esto, çi çin o, hona însan pê nêzano. Nî hawt mena serê binê dîna destê ma de zê hewka saye asenê. Qudretê Cenabê Heqî nanînî, hawa ra findenê, hawa ra çerexînê. Wertê nî hawt qatunê serê binê dîna de kî New çerxê felekî estê. Newmîna çerxê felekî kî dewranê xo de çerexînê. Newmîna çerxê felekî kî dewranê xo de çerexînê. Dîna sima kî nîno ra jû ya. Serrûnê mi pers kenê se, 400 serrî omrê mi de şîyo. Belxîyayî vat, ti namê peyxamberê axir zemanî qe hêşayê pê? Aye va ke nê, ez qe nêhêşîyo pê. Onca kî bê so falan ca de jû waa mi esta. Aye de 600 serrî şîya, beno ke a bizano to rê vaco. Belxîya uza ra kî ust ra birîya şî. Şî jû mekanê de vejîya. Sêr kerd ke her ca kulilîk o, dar û ber o, rengo rengo, per û pirr o. Binê jû dare de nîst ro. Xo xo rê vat ke acaba no mekanê kamî yo? A waxt de vengê de teyra gos ro şî. Eve ro corê xo de dare ra sêr kerd ke teyra de rindeka henî nîsta gilê dare ra, zerrî ra wanena. Henî rindek, henî neqeşayî ke, henî rindek, henî neqeşayî wanena ke ti qayîl a ke gos sernê. Teyra amê ra zon, selam dayê jubînî. Belxîyayî pers ke, ti senî teyra de bimbarek ay, nanî rindek ay? Teyrî vat ke, ez hurîya tawuz a. Pers kerd vat, îta mekanê kamî yo nanî rindek o? Teyrî vat, mekanê Xizir Nebî yo, nika waxto ke vejîyo bêro. Belxîyayî pers kerd, ti çay hente zerrî ra wanenay? Teyra tawuze vat ke, derdê de mi esto ke nanî zerrî ra wanon. Ez cenet ra fîtû dûrî, aye ra nanî zerrî ra wanon. Cenetî kî zaf rindek bî. Ez gigane keberê cenetî ra bîyîn teber, xo rê hênî şîyîn fetelîyîne, eke bîyîn tarî gêreyîn ya amêne. Rozê onca keberê cenetî ra bîyo teber ke xo rê serî bifetelî, jûyî ama lewê mi, mi rê vat ke, ti çay hente rindek ay? Ti çiqa hente rindek ay? Çay hên teyna fetelînay? Teyna mefetelî, mirenay. A waxt mi rê bî qisawete, merdene çik a? Merdene nêzon çik a. Mi merex kerd. Ê vat merdene, merdene awa ke to ra royê to vecîno, canê to teyna maneno. Sonay binê hêrdî, namê to nêmaneno waxtê ra tepîya. Xo vîr ra benay. Dima mi ci ra pers kerd, ema ti kam ay? Î vat ke ez ferîsto. Wazon ke serî cenet bivînî. Ti ke mi berê zerrê cenetî, to ser o wanon, a waxt ti ni benay kal û kokim, ni kî benay niwes, ni kî mirenay. Gêro ya mi ci rê va no karê destê mi nîyo, ez nêşkîn to berî cenet. Ama beno ke mor to bero zerre. Finde ez serî morî rê vacî. Ez gêro ya şîyo cenet, mi mor dî, qalê ferîştî ke ci rê. Ti nêvanay, badona kî mor rê beno qurdesan, mor sono keberê cenetî de ferîşt vêneno. Ferîşto ke vanê kî govelek be xo yo, mor rê xo eskera nêkeno. Morî qan keno, kuno binê zonê morî, kiberê cenetî ra kuno zerre. No kar karê morî nîyo, karê morî ana Hawa rê ra ola salixdayîn bena. Rozê onca govelek kuno binê zonê morî, sono lewê ana Hawa. Heqo Talay dara genimî Adem û Hawayî rê kerdî bi tomete. Govelek binê zonê morî de namê morî ra ana Hawa rê vano ke, Ana Hawa, sêr ke, Heq nêwazeno sima na cenet de finderê. Aye ra dara genimî sima rê kerda tomete. Sima ra ravêr jû qul peyda kerdo, î meyvê a dare werdo, hao 300 000 serr o ke binê a dare der o, ni beno niwes, ni beno kal, ni kî mireno. Eke înam nêkenay, bê şîme tey qeşî bike. Guvelek ke nanî vano, dizdên ke binê zonê morî ra xîl beno, îno ra ravêr sono kuno tonê de kalê de kokimî, binê a dare de meredîno ra. Ana Hawa êna binê a dare, sêr kena ke kalo de kokim hao uza de xo rê meredîyo ra. Ci ra pers kenay, vanay ti kam ay, çik ay, çi kes ay? Kal vano, ez kî qulê de Heqî yo. 300 000 serrî ra ravêr Heqî ez peyda kerdo. Mi rê meyvê na dare kerdî bi tomete, ama mi meyvê na dare tam kerd, hao hentay serrî ke mi rê qe taba nêbeno. Ana Hawa vatena guvelekî ra xapî. Aye kî meyvê a dare tam kerd. Ci rê kî taba nêbî, şî lewê Ademî. Aqilê Ademî kî ser ra girot. Ci rê vat ke, Adem, bê ti kî meyvê na dare ra bore. Adem xapîya. Ama î kî meyvê a dare tam kerd, werd. Seke werd, tacê Ademî ser ra perra ra şî. Heqo Tala hêrslemîs bî. Adem keberê tobî ra, ana Hawa keberê rami ra, Guvelek keberê naletî ra, mor keberê xismî ra, ez kî keberê qeday ra eştîm teber. Ma û pêro pîya cayê xo ra bîm. Nika kî îta de xo rê na mekanê Xizir Nebî der o. Îta xo rê pîn. Teyra tawuz ginanî vat, qeşa xo xelesnê. A wext Xizir Nebî îza de vêca. Belxîya şî deston û ningonê Xizir Nebî. Gera ver ro, derdê xo ci rê jû bi jû ardî ra zon, qeşî kerdî. Xizirî Belxîyayî rê vat, so dîyarê koyê serî de bonê esto. Ênî bonî çar keberê xo estê. Ti ke reştay î bonî, vaze ya Xizir, vaze ya Heq. Xora ke ceremê to qedîyo, çar mena keberî to rê tedima benê ya. Ta waxtêna ez to bon resnono welatê to. Nê, nê ke ceremê to hona nêqedîyo sa, to rê keberî nêbenê ya. Ti gereko hen tena serê bifetilî bêrê. Belxîya uza ra birîya ya, kut ra raye terkit şî. Terkit şî î koyê serî, şî lê î bonî. O bono ke çar keberê xo estê, ha uza de. Şî verê bonî, vat ya Heq, dest eşt keber, çar mena keberî tedima ci rê bî ya. Belxîya şî zerre, şî uza xêle mand. Xêle ke mand, ama destê xo ra da Xizirî. Xizirî no est terkîya ostorê xo yê qirî, kut rae. Belxîyayî çimê xo kerdî qapan, kerdî ya, welatê Xorasan de vêca. Na mesela xo kî ta de qedinê, ya Camisan, Belxîyayî honde êjat dî, ma ti çiton dîna roştî bivênê, vat Saê Moro. Tenê ke mand, Camisanî vat ke, ya Saê mi, sêr ke çar keberî ci rê bî ya. Seke Belxîya şî zerre, camalê peyxamberê axir zamanî dî. Çay ti hênî vanay? Ti vanay ke ti çiton dîna roştî bivênê. To ra mineta mi awa ke ti mi vezê dîna roştî. Teselîya Saê Moro kuti. Vat, tîyê ke cisnê benî adem ra way, to rê ne îtîbar beno, ne kî to ra xeleşayîna mi esta. Ti ke sondî wenay, tobi kenay, şuke de mefinderê, hamamê de awike mekerê xo ro, ez to vezon dîna roştî. Camisanî vat ke, kitabê pîlî ser o sondî woni ke, tobi koni ke şuke de mefinderî ez. Ne kî sêrî ama hamamê de awike xo ro kerî. Saê Moro vat, bizane ke canê to zê canê ma pilangin beno. Têde belekin o. Ti ke şuke de ronîsê, sêrê hamamê de awike xo ro kerê, jûyî nê jûyî to vêneno. Qulo di ninge to nîya pilangin bivêno, kuno dima cayê ma rey bo herey bo doz keno. A taw sima qulê Heqî dest ra xeleşayîn ra ma nêmonena. Na vatena xo ra tepîya axirê Saê Moro ama camêrdêne. Vengê çutê moro da, morî amay. Moro Camisan girot, a lona ke Camisan piro amo, a lon ra tepîya vetî dîna roştî. Camisan ke vecîya dîna roştî, terkit şî kê. Şî ke maa xo ya kokime merex û qisawet ra bîya kor. Bira de ardî jubîn ser ra, jubîna sa bî. Kesreta xo jubîn ra ardî. Maa xo bi lazê xo ya jubîna sa bî. Cenike çay sa mebo? Camisan tam howt serrî yo ke vîndîbîyayî yo. Tenê ke mand, Camisanî maa xo rê vat, dayê, urze mefinde, cil û corê xo arê de, ma îta ra şîme. Maye vat, nê biko, ma na feqîrîna xo ya koytî ra şîme? Şîme koytî? Camisanî vat ke, ta bibo ke ez nî hêrdî de da nêfindone. Bê bar kime şîme îta ra, şîme ko. Hurdmêno bar kerd şî. Şî koyê de xo rê gomi viraştî, kutî ci, îza de mandî. Camisan xo rê lê de awike nêne ser, kerdêne germ, çerxê de kerdêne xo ro. Tayê waxt îza de hênî weşîya xo ramitî. Rozê pasayê şuke de derd û maraj vecayî, gulî vecayî. Gulo lesa pasay guretî bi xo ver. Pasa rê derman bî bi hesret. Ne çi doxtorî û cerrahî fetelnayî, çi doxtorî ardî ser, ci rê derman nêdî. A şuke de jû xoce îştîbî. Namê xo Seymur Xoce bî. Î kitabê xo gurot xo dest wand. Kitabê xo de wand, cayê de rast ama ke gulonê pasay rê goştê Saê Moro rind êno. Kitabê xo gurot ama seraya pasay. Vat ke pasayê mi, Derdê to rê derman esto. Goştê Saê Moro gulnonê to keno wes. Derdê to rê derman o. O ke nêbo to rê weşîne çin a. Pasay vat, ma ti nêvanay, ma Saê Moro kotî ra bivênime? Î vat, ma çay na xeber zor a çik o? Vengê miletî de, bîya têdîne birusne hemam de awke xo ro kerê. Canê kam ke pilangin o, zê morî belekin o, dêma ke o hurindê Saê Moro zaneno. Na xeber ser o pasay delal da piro, cayê de kes nêverda. Ard hamamî de awke kerde piro. Hamamî de awke piro kerdena keso pilangino belekin nêdî. Pers kerdî, cayê de kes mendo ya kî nêmando? Vatî ke falan ko de xortê esto, o hona nêamo hamam de awke nêkerda xo ro. Pasay mordemî rusnay Camisan day ardene. Ci rê vatî ti gereko bêrê hamam de awke xo ro kerê. Camisanî vat ke, mi sondî werdo, tobi kerdo ke ez hamam de awke mekerî xo rê. Ez xo rê lêyê de awke non ser, kon germ, çerxe de kon xo ro. Ez hamam de cara awke xo ro nêkon. Peynî de mordemo zor kerd, Camisan guretî berdî hamam. Kinc kol ci ra vetî, kerdî rut û rapal, awke kerdê piro. Canê Camisanî pilangino belekin dî. Canê Camisanî zê morî belekin bî. Seymur Xoci Camisanî rê vat, tu hurindê cayê moro zanenay. Çike canê to zê moro pilangino belekin o. Gereko ti hurindê Saê Moro ma rê vazê, ma şîme Saê Moro bîyîme bîyame. Çike goştê Saê Moro gulonê pasayê ma rê derman o. Saê Moro ke mebo pasayê ma wes nêbeno. Camisanî se kerd, xo îno dest nêxelesna. Berdî ke vile piro dê, Camisanî serê xo nêda, sirrê xo da. Dima, Camisanî Seymur Xoci bi tayê mordemano girotî berdî kupi ser. Vat, ez na kup ro şîyo, mi Saê Moro dîyo. Sima kî îta ro sêrê, Saê Moro bivênê bîyarê. A waxt Seymur Xoci kitabê xo kerd ya, lona kupi ser o wand. Xeylê waxt ke wand, sêr kerdî ke Saê Moro nao cêr ra oncîno êno. Eke vecîya ama ser, seke çimê Camisanî gina Saê Moro, Camisanî xo eşt pê dare. Vazda xo eşt pê dare. Saê Moro vat ke, Camisan, xo caro meerze pê dare, xo medare wê. To sondî werd ke namê mi mede, hurindîya mi mevaze. Nika kî çayê vazdanay pê dare? Gereko ti bêrê mi pêşt kerê berê. Camisan pê dar ra vecîya ama. Berba. Axirê Saê Moro kerd pêştê xo, ginay ray amay. Raye ra Saê Moro dizdênke Camisanî vat, ez zoni ke to serê xo ver ra sirrê xo do. Nika ki sima ez berdo, ti mi sere mebirni. To rê vanê bê sere bibirni, ama nêbo ki ti mi sere bibirnê. Vaci ki ma ardo, sima kî sere bibirnê. To ki hên va, xozi mi birneno. A waxt xozi beno qatil. Ezi kî bon seyîd. Îno ke ez sere birno mi xax kenê, erzenê lê girênenê. Sorbika virêne danê to. Ti nêbo ke sorbika virêne bisimê. Finde, sorbika virêne Seymur Xozi bisimo. Kefo virên axu yo. Kefê peynî kî ti bisime. Çike kefo peyên derman o. Kam ke kefê peynî bisimo, dîna pêro î rê ayan bena. Çik esto êno virnîya çimonî, beno zê Loqmanî Hekîmî. Axirê Saê Moro girotî berdî. Seymur Xocî Camisanî rê vat, bê sere bibirne. Camisanî vat, nê, ez sere nêbirnono, mi pêşt kerdo ardo, gereko sima kî sere bibirnê. Naye ser Seymur Xocî Saê Moro girot berd, sere birna, kerd hîrê xaxî, arde zerrê lê girêna. Eke sorbike kelda girî, Xocî kefo virên kerd tasike, rada Camisanî. Camisanî vat, îza de ron tenê serdin bo. Xocî kefo peynî kî girot kerd tasike, uza de na ro ke serdin bo be xo bisimo. A ninge xafil de jüyê ama vên da Xocî, vat pasa vên dano to. Seymur Xozi ust ra şî lewê pasay. Şî lewê pasay ki ela pasay çay vên do ci, ci rê sa vano. A ninge Camisanî xo resna tasika peyêne, tasike girote kerde xo ser, bî zê Loqmanî Hekîmî. Dîna têde çimonê î ver amê ra ayan. Her çi ci rê bî eskera. Xoci ama seke ke sorvika ki tasa bîne der a, hawa îza de bîya serdin. Hênî girota tasike kerde xo ser de. Wexto ke xoci tasike kerde xo ser de, hurindîya xo de masa, tesela bî tey şî. Xoci ke tesela bî şî, Camisanî goştê Saê Moro girot berd, kerd kulonê pasay ra, Pasa bî wes. Pasa ke bî wes, her hetî rê salayî rusnê. Miletê welatê xo qor bi qor ama nîst ro werdî, simitî. Camisanî kî ebe haletona, ebe zern û sêma kerd pir pang, kerd serê dewletî. Pasay Camisanî rê vat, ti çi wazena aye bike. Çik wazena se xo rê aye dima so. Camisan azad kerd. Camisan ke bî zê Loqmanê Hekîmî, her çî ci rê ama verê çima bî eskera. Terkit ama ke. Ma xo rê vat ke, dayê, o kitabo ke mi rê pîyê mi ra mando, ela î kitabî mi rê bîya. Maye şî kitab vet girot ard, da Camisanî. Camisanî kitabê pîyê xo girot kerd ya wand. Tenena îlm-î hîkmet ci ra musa. Tenena ci rê bî eskera her çî. Êndî Camisan serê binê hêrdî zano. Dar û ber, velg û vas ci rê ama ra zon. Kamcî derdî rê derman o, ebe xo fekî ya vat. Camisanî kî onca kitabê xo ya nusna. Camisan gundê xo de bîbi alimo de berz. Hênî bîbi alimo berz ke îlmê simyayî, îlmê kîmyayî, îlmê hîkmet û remil ci rê daha da bî eskera. Namê xo vêjayîbi dîna û homet rê. Ama peynî de î kî dîna xo vurnê, şî axrete. Be xo şî ama namê xo hona findeto. Namê yî kî Loqmanî Hekîm o.